Peppe, là dietro c'è lo spazio, non è che vado a tozzare contro qualcuno No, no, vai, vieni un po' più indietro Eh, ok, io sto andando un po' più indietro Sì, vai, vai, vai Vai, un altro poco Cosa cacchio è stato? No, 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 non è stato niente Questa non è la voce di Peppe E minchia, ci abbiamo tutti quanti la voce uguale Sì, ma non sei Peppe E perché? È perché lo specchietto di retrovisore mi sta dicendo che Peppe è diventato uno scheletro No, no, questo non è Peppe, vai, vieni No, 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 grazie, la macchina sta bene così Ho detto vieni che te la fero Ma sei coglione Dai, ecco, fatto Mi devi dare le scuse Dammi le scuse perché mi hai sparato Peppe No, no, tu adesso mi dai 10 euro perché ti ho dato una mano a parcheggiare Che cazzo stai dicendo? Dammi i miei 10 euro Sì, sì, vai, mo te li do, mo te li do i 10 euro Oh ma sei scemo, ma sei scemo, mi specchi le dita No, ti ho detto fatti i cazzi tu, non ti pago un cazzo Non ha veramente dato i soldi a me A me nessuno mi banca di rispetto così ma adesso lo sai che faccia la sua macchina Minchia Peppe, io a te ogni due minuti devo fare suscitare E vabbè, ah Mi sono rotto il cacchio per fare i rituali satanici Minchia c'è un parcheggiatore che non gli ho dato i soldi È grave, ma che è grave Sì Peppe è grave, gravissimo Comun cazzo torniamo a casa Minchia Ciro, ma che parcheggio divino Eh, che cacchio avete fatto? Tu che cacchio vuoi? Perché avete parcheggiato? È perché, vabbè, la prossima volta lascio in mezzo alla strada la macchina Allora mi dovete dire 2 euro per aver parcheggiato Ma se l'ho parcheggiato io tu non mi hai dato una mano Sì ma mi devi dare 2 euro perché il posto te l'ho tenuto libero io Sai cosa ho tenuto libero io? Che cosa? Eh, non li voglio più 2 euro Te ne do 100 No io te ne do 100 No io te ne do 100 Ma allora, perché cacchio sto trattando? E che cacchio ne so, tu hai iniziato a sparare stronzate Tu hai detto 2 euro perché adesso siamo arrivati a 100? E io che cacchio ne so, tu che cacchio vuoi? Eh, non lo so E vabbè, comunque io non mi drogo E a me che cazzo me ne frega E tu hai iniziato a dire stronzate Vabbè, distacco le ruote della macchina Oh cacchio Permettiti che l'ho appena rubato E l'ho appena comprato Hai detto una stronzata Minchia, lo so Anzi, lo sanno tutti Io non mi ricordo che queste macchine qua mi hanno dato dei soldi per aver parcheggiato Vabbè, adesso risolviamo il problema Ah, perfetto, tutto risolto Ah, meno male, ho dovuto comprare il monopattino per non farmi chiedere da quello scemo del parcheggiato abusivo dei soldi Minchia Adesso speriamo che non mi viena a cercare niente Vabbè, questo è monopattino, mi chiede la macchina Questo qua due secondi farà vivo Sto arrivando I miei due euro dove minchia stanno Sì, vabbè, alla vendetta Aia Dammi due euro Ti do questo io Cosa? Uh, salve, sei qui per parcheggiare Ti dico, come parcheggiare? Così mi dai 5 euro Non sono qui per parcheggiare Ah, ok Mi devi dare lo stesso 5 euro Perché, mi metti caso, è una macchina invisibile Io non lo posso vedere No, no, sono venuto qua a farti un regalo Uh, veramente, quale? Eeeh Cosa è successo? Cosa? Dove cacchio io sto? Perché c'è una chiave? Nera? Cosa è questa motosega? No, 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 no Slegati, slegati, slegati Cazzo Minchia, finalmente così non ci metti schiassare il cazzo Esatto Non ci ha fatto la pizza, va Via Grazie a tutti.